Ibikoresho byari gukoreshwa kugira bishikirizwe umurimyi mu bushakashatsi twabikoranye na département, kandi twabikoze neza. Baberetse ama fiches ngaho, kandi twabikoze ku buryo bishobora kumvikana, kandi byaratanzwe. Ico mwe twicyo twohanura ni uko abo duhaye ama fiches batayabika, bayakoresha, bakayigishiriza ko abantu. Nico gikuru. Nayo ahanini turakorana kandi dukorana neza abo mu burimyi. Mugana babare ko hashobora kuba utubazo canke turiya, cane cane tw'uburyo, twugira kumbure bashikire bariya. Abandi nabo ugasanga ni bimwe navuze vya motivation, kumbure ntibavyumva canke ntibabona ko ari ibintu vy'ingirakamaro. Ku bisanzwe ibi navyo mwavuze vyo kugenera umuntu yomenya isi, navuze yuko hariho laboratoire bita laboratoire idakoresha burya buhinga bwa kera dukoresha buzimvye. Hariho laboratoire bita igira analyse par voie sèche, ntizimvye, ko naje murangira ama analyse. Iyo rero irakora kandi izofasha abarimyi ku giciro kitavuna. Mugabo igikenewe ahanini cyane cyane no guhimiriza abantu bakaza baramenya yuko kumenya ikivi cawe ingene cifashe ko vyoba vyiza gusumba.